barba vaino, barba snello, barba fino, barba cu, barba viso, barba chero, barba Ó, það lítur að vera dásamlegt að geta flogið þú að barba snjall með sér. Segðu mér, æ, hann farinn. Ég vissum að það ekki erfitt. Hugmynd! Hvernig líst þér á nýju uppfinninguna mína, Barbavís? Mér líst vel á hana, en til hvers ætlar að nota hana? Er hún til að flýsa kartöflur eða festa tölur? Mikið getur verið páfróð, Barbavís. Líttu bara á. Ef þetta vél sem framleiði bara hávaða, þá hún tekist mjög vel. Ó, ég vona bara. Almáttúr, hann hefur búið til engilsblöndu. Ú, aha, ljómandi. Það getur öllum skjáttlast, Barbavís. Nú jæja, það verður að hafa það. Já, nú dettum við dálítið í hug. En svo óhefni. Það fór hann í vatni. Ú, það nú að. Ég verð að kæla hana fljótt. Hanna? Ó, þar fór það. Ég verð að búa til eitthvað annað. Ó já, því einfaldara þeim en betra, það hef ég alltaf sagt.